ke ntshitse sethotswana sa lesia ka letamong la temo le la mejametalano seng ha boraro setjhaba sa binyatso Hamama Masiru se seboko ka mokhanselara wa mo Potsane Willy ka le reng le morafi wa kware tikolohong ya sona thoko le ho buisana le bona ela ntate Willy bula mahala ba tswana ntate Willy ntate Willy a bule mahala mo ntate Potsane Willy bula mahala wa hao ntate Mtsane Kishina le wena bula mahala wa hao hloka taba tseno go tla koka fela ya re tsa tjena ngwana ba so pasa o tla se ba fatseng re tlo simolla ka ho buisana le Lieutenant Colonel Sakeng Lekola kana di se Lieutenant Colonel le Colonel Sakeng Lekola re tlo buisana le Colonel Sakeng Lekola kana di saka go tsisa dintho morao ke ne tla re buisana le yena kwano ngwana masupa o tla le yena pele le ya ka paka le yena a go ke tlo utlwa taba wa tsa o se mona e sale o ntse o bua taba mogosi ya banna ba ileng ba tsamaya ga di phofolo tsa tsere di tswe tshetlanya le mane kana tse o kitse batho ba thiba kitse o na go ba se ba re jole se se to wa tamela ke tsale di ka na galo go na le monna sa emele galo mana mme ka mara thata jole re ya bona go kantelo hle o tla re thua a re thua ke ngwana masupa empa ya ngwana masupa ile ona tse a tla ke utlwa ke kala mono fela ke utlwa mono pele re ya kae ka pa kae mohaiso ke ntsha parora utlwa ka 89.7 90.3 90.7 93.6 MHz le ka www.mafricafm.co.ls ka re tshikela moena hohle mo le ngwana teng ke tla le bana jwang le lona metswalle ka mo ka Home Africa Radio Television se ke bona bomvundla bima ile le yana o a dumedisa ka mona ka Hama Bote bo Sene Joseph ke Sene Joseph Sene Montshe le yana gore o shebile a le ka manga futhong beria dumela ka mono eka Home Africa Radio Television bo baskomo maswabi sekwai semathi le wena a ke o bona ka mono ngwana masopa o se o ile o gotlile ke nna la ke na le ntate ko ra wa mela na dilo la nna la Setshaba mo Africa FM a re ke ala ga ne ke le ditsen Mohammed wa se tsawo se mo ala gona nna ya gola taba kholo hle re batla go kena ho yona ntate re ile ra utlwa le ho sengona ka nete haila ba moghosi o ile ngwa hlwa tsara bosiu ka patle ke gola kala ma bona ka boreng ya 12 banna ba matha ka magadi phofolo tsa bona tse le nkwe nna ya tshetlanyana le ba ngwa keteletse ka nete hle se ba bileng banna bano ba tshwe mera thata yeo ba hleng ba thunyana ho ka le dileng ka hawa ona na go ileng ka hawa a tseba se bata ha banna bana ba gash jare ke tsane di potela ka la galo ha re sa di bona ba re se tota bana pela la galo hona le ale mo ga eme mo lo galo mo jole ka ba ka tshokara banne ka nna ba o ntsa etsa gore ba re ka mane banne ba laela ha be di alaelwa mo no ho etsalang empa ke a tseba se bata o re taba tsena di le tsa fihla ditsebeng tsa lona ke batla ho bona e be ile la nka bi khatatso bofeng ka pa ile la se tsena go di taba tseng a ne ka ne di a le bona ke o fela ho le jwale di bona ile ra fumana mokgotsi ho tswa tsala tsomboni o huneng ho tlale wa hore kuna le Mosotho a llang ka hore kopolo tsa dihukue ka se thunga ka mono ka lutio la habo la re tsale hore ini ditaka ke kanyang e ka ke masase ha re tsela ka ditaba tsena ena ile ra fumana hore monga diphoofolo ke moahi wa Mapulane mane Tokweng e leng ntate Disana Maimana wa Morena Kone e Kone ena jwale diphoofolo ho no bonala di bue ka sang botong o phapong ke mono ka lefela la ntate jwale ka morao de re ile ra sma itse gore jwale re ile ra tsola matsatsi ntate gore re bone gona re preletsa le o plota phofolo tseo tsa go fokotsa gore ke tla fumana di ka ntlane ka mo ba tswetse ba tsena teng mme di tsa thola ntate ba se ba di ya di tsebeng ba tsona ke a gola ka morao ba utlwe go e mengata ka o kgethiwa e tswang go Maafrika ena re ile ra tlola matsapo a kopanele le maponesa a bo rona tse re tsa rona dibakeng tse di tsa mothaotho le mogotlong ka fara magalo o a ka tshelela ka nkane ka wa Afrika Borwa mme ke se belaela gore mohlomong
beng ba ke tseo di tseo tsa molao di ile tsa fumana hobane ba tsweletse ba na le dikgwedi gore he magalo a sa kwedi ya ba di nyatsa phoofolo tseo tse lona di ile tsa tsholwa sebakeng se seng ke tlola eya ba go ne re taletse gore ke diphoofolo tse ka godimo go 50 a meswene tlhano ke a gola empa ke ka meswene gago ke fumaneng ebile diphoofolo tse 50 a motho o mongwe e le go tse pedi tsona ga di ka tsa fumanega jwale ebile re fumane dipere tse pedi tseo ke laelo e leng gore di ne di sebediswa ke bona banna bao ba mashodu ba neng ba sa ke basotho ba bona ba ba tseisa diphoofolo ga ke bua le wena tsena diphoofolo tsena di bua ka tsona tse 50 a motho di se di le matsohong a beng ba tsona ba se ba di kganna go di busetsa a bona mo tsa bolokya la teng ya go tla ba o tlhoka tabeng ena ke ya gore basotho ba se ba tsebe gore ka morago e re ile ra fumana kgosi oo ebe re ile ra ketetse re hlabela pakana ba bo rona ba gore re tseisa re bona ka gae ka kwana le ka mane ka go ka Afrika Borwa bao re ntse re tsebisana le bona ba diatletes le bona re ne se re ba sa letse patala go e tsebe gore o ka nna ha ba le taba e mme le bona ba ila ba etsa gore ba kate magalo le bona ka tsana mme ke ka ona re sa tlaleya ntate ka mora mokgosi o le ile nna re hlabela gore phoofolo tseo tsa mosotho wa bona di kgutlile le a e le gore tse pedi re ke tsona tse o sa tsewa le gona tsona di kae ebile di dipere tse pedi tsa masodi ao di fumane mme e le gore ba bo rona bao re tseditse le bona ka bakgathe gagolo le bane re tsetsa ka kopanelo tseno tsena tsa bosodi ba diphoofolo seo sa se botsheletse sebetsa go tlatsetsa re sa sa bo rona go setsetsa mo re tsena tseno tsa dilo tsa molao tseno tsa sa go tsena le re ga di ga sa pele gore di ra kwala magalo otlhe ka kopanelo le bona ntate mme le ka thuso ya bane ba go sebetsa le bona ba diatletes ka Afrika Borwa le bona ba le ntse ba ditse ka tsana le re ga ke tso ya ba na di kgwedi ka bona ba se yana ntate ya gola ba ke ba bona gore a go sana mo go tsa ba di nyasa ke population di matsong a beng mo tsona ntate a ke bua lona empa le go jwale le bona jwale ha ba fumaneha ntate marang a sokodisa ka kgaleng ka moo a sokodisa gagolo gobane jale ba ke ba le gole ka nako nngwe le moo ba ka nyolla mello ya dipomi tsa bona gore di ke di fumane ka tima le yona go sana moo ba ka nyolla ngwana taba le yona e a ditbakena ke gota go fumana ka mosona ke matsong a bona empa o le seo teng tse pedi tseo e leng gore ke gola thalamogago e tla ba teng ka morago motsa jale ha ile mo so bonahala ebe se ntse re tseba gore ke nakwane e leng go bua Keresemeseng ha ke tsena nakwane go bua Keresemeseng o tswe ha monate kapa ke ba batho ba ile ba di mmele ba ba sebetse makalo a selemo jwale e ga bua Keresemeseng jina o motho ba tla ba tšhelete ba tla gore a rekele bana diphatlho ba itseng a fikele ntho tse ngata jwale e jwale ka bataba tsena tsa boshodu bo phamang haholo ke go bane motho mo le sa hla la etsa metshwana ntlwana gona di gogong tsena tse teng ka ofela tsa nae ya Lesotho tse re tseba go ihlile diphoofolo tse di tswa ka teng le teng ka wa gaowa ke tsetsa go wa le bo ya le bua ile le tibontswana a gona e teng ga o finya jalo ka utlwa re ile ra atlega re potlake le gore re kwa le magana ko bontsha gore tibontswana ya gona e teng ga o finyane le dibaka tseno tse belaelwang e le tsona tse sebediswang gagolo ke masotho ba tshedisetse diphoofolo tsa basotho kanisane ba di itse ka boaisaneng ebile le tshebedisano e maatla e molemo gagolo le ba gabo gona ba ntse re sebetsa le bona basotho tsa gore ebe ba tla re buisana
utlwana go dira go potakele teng mo ka kopane ke taba e ntse re thushang ka ke hlalosa go tlile mme ke bontshwana re na le yona empa ke be ya ba dibakeng tsohle empa re tlile gore e be dibakeng tse atamelang eo e leng gore ditaba tse ngata tsa ditolo tsena tsa molao tsa boso di etsala gona teng ee ntate ha o e fera o e phethela taba e o reng kuduma ditaba tse ha ke e phethela ntateng ka kopa gore o ele basotho ba bona e leng tlhoko taba eno lona teng ba metlhapi o sobetse o nyametse ka gape nako ga di sebedise gore re tsebe gona go etsala eng e le gore re tle re thuse ka nako ke yona boipiletso bo re nang le bona botlhe gore beng ba metlhape ba nthong gape e re boipiletso ka yona ntate ke ya gore badisana le bona ba na le phoso e ba etsang e kgolo gagolo ya gore ebe ba tla be ba ya menateng ka metseng ka mane ebe ba file diphoofolo tsena tsa bona di sena batho ba di ebe jwale ha masoti a fihla ha ba fihla ba futla ka motseng wa ona ba fumana masodi a se jwale ebe ha ba tlaleha ho e seng gona batho ba re di ka ho empa ebe gore di nkile ba le ba le ke e nngwe ya ditaba tseo ke ipiletsang ka tsona haholo tateo ka nnete ba hirileng badisana ba ele tlhoko gore badisana ba bona ba fela ba dula ba le teng ka dinako tsohle ka metikong ka mono e le gore ha eba go na ntho e ke etsalang ka nako eo re tla tleya gore re ba thuse ka nako yona eo o seka tloa fumana ka lebenge re le lekita taba e etsahetseng matsatsi a mabedi kapa a mararo a fitileng taba e nngwe e re boipiletso ba gore o etse le bona bahiri ba badisana ba tshware badisana ba bona hantle gobane ha ba sa ba tshware hantle badisana ba ntsatse le mohamedi hohle mo a leng ba tsebana le diphoofolo tsena tse mono haholo dintja tsena tse sebediswa gore di ke di lebele gore se ka wa etsala eng badisana ha ba se ba sa tshwarwa hantle jole ba ile ba tsamaya ba lelekwa kapa ba se tlile ba ithaopa go jole ba tsamaya go bobebe go bona ga ba kgotla ba ka nka diphoofolo tseno ga bonolo banne dintja tsa mono di a ba tsesa ba ka di kganna ga bonolo fela ke tse ding tsa dintho tse re etsang teng ba diphoofolo gore ba di ele tlhoko tiro tse ka tsena ee ntate le gore ka nnete le bona jalo ka dipodisi ba tshware badisana ba bona le gore gape ba be le dinomoro tsa mafapha a tshireletso ao ba sebetsang le ona gaufinyane le metsego eno eo ba leng go yona e le gore melaetsa a e fitlha ba e fitlhetse go bona gang bao ba se ba tseo ba nke dikgato ka pele ka nnete re lebile go menagane sebata ena ka ntse ke lebile a go lena ngwana masopa sebaka ke batla go utlwa maikutlo a mmamedi wa mo Africa FM gona ena o reng go nna ditaba tsena ngwana masopa se go se pule ka tsona tseo re ileng ka pre tlhaloseng wa gopola ke tabena mo go se ileng wa tlhabelwa maponisa le masole o tswa ma o kileng a phusana tsena ya mo Africa FM ka nnete wa utlwa ka diphoofolo ke tseno keteletseng di fumanegile le ha fela tse pedi le lesio banna bana ba tshwere megathata ya dithunya ba ne ba thunya batho bana wa utlwa ntate jwale ke maikutlo a motlhompisi e mogolo ke gore go tloa jwale batho bohle ba amohang batho thepa ya bona ka sethunya jwalo ka bana ba amuleng bana kapa ba nketseng ka dithunya jwale bana ba sena le ntolati wa bona le ditlhapa le majwe ka di ditlhapa le majwe wa bona ngwana masopa go tloa ha jwale batho bohle ba amuang thepa eno ya bona ka sethunya ka batle ke batho bohle ba amohang batho thepa ya bona ka sethunya ba nkwe e le marabele ntate a lokelang
ho arajwa ka sethunya le ona taba di fele a yere jale diboko le mawana di gore wa ilwa maikutlo a mohlompe mohlopisi moholo ke hore ho tloa jwale batho bohle ba amohang batho thepa ya bona ka sethunya ba nkwe ile marabele a lokelang ho arajwa ka sethunya taba di fele jwale ka mara mono ka ntidi bokuru mawana di tla sa sankanda tla di bona di tla ba di panda di tla ja sampana za phatloa di gore no le batla ukona maikutlo a ha wena mmamedi ke a feng o di bataba tsena tsa mofutelo ba batho bana ba nkelang batho ba banka dithunya maikutlo a ha ke a feng ho etsa hale jwang a go ke ba bulele nomorong ya 21 tshelela 4 tshelela 4 le 21 robong tharo ngwana masupa re ke ba semba kae ke ba bulele hlehle ke utlwa maikutlo ke batla utlwa maikutlo a bona ngwana masupa empa pele ke tla ka maikutlo a bona ka mo wa tseba ke nana ngwana masupa e re tla ka mona ka pa ka marakeng fela tla go tloa hle ke bule smooth a ke e re ke ka mona ngwana masupa Hlephe chemical e bolaya ditlamatlama o se ke wa kgotha beke le beke mohlwatshepe moroboi metso ya difate le tseo o sa di hlokeng jareteng ya hao monyaolo wa mafelo a beke ena o fumana botlolo tse 20 ka 1,200 fela ha ile tse hlano tsona o di thola ka 300 fela letsetsa Hlephe dinomorong tsena 64001234 ke re ke 64001234 selemo ke sa 2025 mme mang kapa mang o lakatsa ho bona phetse hantle mmele jole he tseba ka pula madiboho omega oil ke a pita ke re tseba ka pula madiboho omega oil lena ke pheko ikgethileng ya lefu la pelo le phallo ya madi pula madiboho omega oil e beya tswekere taolong e phekola lehlaba e thusa bakeng sa kgetholla maikutlo e leng sona stress e fedisa mokgathalo e fana ka boroko e hlatswa pelo e hlwekisa diphio le senya a thano le serame mme teng e bapale ya maobane e teng ho thusa bakeng sa sebete bothata ka mpeng ho seng kwaleng hantle moriana ona o matlafatsa mmele le masapo o tsosolosa sesole sa mmele mokgwa wa tshebediso o no gaba 15 minutes pele o jwa tsa hoseng jwale tseba hore moriana wa pula madiboho omega oil o tla e fumana hohle ka rona ya Lesotho mme bakeng sa dintlha ka botlalo kapa hona o kenya orara o ka letsa kapa romela WhatsApp mo gontsha 64001568 jwale he Basotho ba heso ha re ne pula madiboho omega oil e le hona ho nna ka phetse hantle mmele ngwana masupa na o ntshebile ka nna eo ngwana masupa na o ntshebile ka nna eo a go phari ka pele ka potla go re bela go kopane le Kenan le kola ke yona pela ka mo o so le jwalo ntate e re tle re kete le yena Spada yanda di ho na taba no batla o ketela ka yona yanda ke ne ke tere da ka taba ya hore Basotho ba tseba hore mosebetsi ona ha ntse o etsa re ipapisitse le molao o laolang setjhaba ka hare ho buka setjhaba e laolang setjhaba ka hara saolo ya rane ya bohlano ke ya bua ka gona hana mosebetsi wa se re etsa jwang ka hara tse ding mesebetsi eo e bontsha hore re tla sebetsana le ho thibela ditlolo tsa molao tse etsalang ka hare ho naha ya Lesotho yanda re ile hore taba tsena re di etsang re ipatile ka taba eno ya molao wa o le tsamaisana ya ilo ka mo madima a benta ke ke sa lo tsona putalatsong e kgolo ena ba Afrika e leng taba e re tsa ditso mabanga ka o fumane ho so na le batho bao e leng hore
e tla be re ha re etsa mosebetsi o fumane hore ba se ba falosa ka tsela e fapakaneng le ena e molao ona hore re o etse o so tshwane ke yana ke nana le mesebetsi ya bo mamang re kena le mesebetsi ya bo mamang empa ha ho le thata empa hopola hore batho ba ka re thusang ke bona ba e leng hore ha o so le bonolo le mosotho empa ba etsa mosebetsi o seng wa bona empa ke ntate taba ena ke tlo e hlatsitseng se ke batho ba etsa mosebetsi o ntse o etsa ke mosebetsi o e leng hore e tsile molao wa go dumella o etse ba ke ba tle ba e hlokomele ya hore ba hanele kapa ba hanyetsane le batho ba o tla fumana ba se ba kenya ditaba tseo e seng tsona ka ga mosebetsi o ntse go etsa empa ha o le thata teng go hopola tsa Basotho empa neng e le Sotho ha ba etsa mosebetsi o seng wa bona ya ha ba utlwa ntate le Mohammed wa utlwana reng ha e bona mo ga ba etsa ba ke taba tseo go kopana le tsona tseo e ntseng le Basotho ba tle ba di ere go ba di utlwisise go ba se ba go hopola fela mo ba utlwa e ka etsa mosebetsi empa jwale ga a sebetsa mosebetsi be jwale ba menwana ba supa ha gore ke utlwa maikutlo a hao mona Kennel ona e be ke a feng maikutlo a mohlophisi e moholo maikutlo a hae hore ditaba tsena ona re tle mametse ha holo taba tsena maikutlo a hae ke hore ho tloa jwale gore batho bohle ba amohang batho thepa ya bona ka sethunya ba nkwe ile marabele a lokelang ho arajwa ka sethunya go taba di fele jwale di bogolo marwana ya tle di gore di thabe di monate jwale wanda ka nnete ke ka ba maikutlo a e leng ngaka empa maikutlo ao ke na le ona ke le swata se le molaodi ana lo ya ho o ile melao e ntse se ile ba hore e ke di tsibela ba etsa ditiro tsena tsa mona hore ba fumane dikatso tse ka ba matla o be molao o matlafale o be matla haholo ba rona tsena ho sheba melao ya rona ka nnete ha ya e lebile batho bana ba etsa ditaba tse tsena ha e matla haholo ha e ba tshabile ba etsa ditaba tsena tse tsena e le hore dipidotso ba rona ke ba hore melao e lokiswe e be matla e le hore ke tshabise tsena tsa molao hore e etse ditaba tse ntseng tse behang setjhaba sa Sotho ke etseng ntate nna ke re le buhile nako ya hao ke le wantate ngwana Basotho tla re khutla go tlong ka maikutlo a ba mamedi e re ha o le tshena he wa e bona nako e re dumela re ye kae e re dumela re tle re mathe re ye ka mane ka Marakeng re ya ka Marakeng ke ra re khutla Marakeng re be se re tala he jwale re etsa tsa rona a ke tla be se re tala re etsa tsa rona jwale re nka mehala mona le mane re ke dinke ke di totomela thupeng di le jwalo ka mo tlame go tsamae ka teng ke tle ke bona hore ka morao ho mono ke tla khutla ke dinke ke bona go hle di a fella mona ayo ke mejolo ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolelele gona go etsala eng mo please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kang tsona tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang maselese le rubele o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu
lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Mmaselese le Rubela ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. O se fumana jwang smartphone sa maemo ka mohala ka mokitlana. Letsetsa *111# ebe o kgetha option A. Kgetha e nngwe ya smartphone le thathammo ka mehala eo e qualifielang. Tswela pele o kgetha moralo wa tifiso o loketseng. Ho tloha ka kgwedi tse 3 ho isa ho tse 14. Kgetha leano la tefo ebe o lefa 30% ya peeletso. Lata mohala wa hao mme o lefe mokitlane o saletseng o ntse o sebedisa. O fumana le data, calling bundles le di-SMS tsa mahala letsatsi le letsatsi. Etela shopo e haufi le wena Vodacom ho lefa mokitlane o saletseng ka tjhelete. Kapo ka sebedisa M-Pesa o le kae kapa kae neng kapa neng ho lefa. Se monyolo thoe. Lesotho Express Network. Tse monate ditaba ho banyala. Na o batla sebaka sa ditoro tsa hao bakeng la letsatsi la hao le leholo moo o kgutsitseng thoko le marata moo ke Lesotho Durham Link letamong le leholo la Matadi ka pela Agricollege Maseru. Bua le lona re tla o sebeletsa sebaka sa mokete wa lenyalo le ka ntle ka holong, dibaka tsa boikhutso sebakeng sa malapa, family retreats, dikepe tsa banyala di ba ka ratang ho nkela dinepe ka hare lewatle la Maqadi Garden, dibaka tsa difoto tsa tlholoho jwale ka lewatle la Maqadi Garden, difate dihlathi tse senang kotsi le mafika. Letsetsa ho 2700 5453 kapa 5856 8358 ka nako tsa mosebetsi. LCA Compliance Advert. Rona sa le moya sa Moafrika re hlokomedisa babamedi hore re itlamile ho hlonepha melawana ya kgaso le dipehelo tsa license ya rona. Tse ding tsa dipehelo tseo ke ho hasa mananeo a fanang ka ditaba tsa nnete tse sa nkeng lehlakore, tse fanang ka mahlakore ohle ho se motho ya ho boswang. Haeba bamamedi ba fumana a mang a mananeo a rona a sa fihlele dipehelo tsena, ba ka ikopanya le bookamedi ba se a le moya sena. Moo re sa fihleleng tharollo ya ditletlebo tsa bona, ba ka fetela DDRT e fumaneha number 30 Princess Margaret Road, PO Box 15896 Old Europa, Maseru. Ntse ke le sepanela. Hayi, ke mejolo ya ngaka mo senje. Lebeletse ke tla utlwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe. Actually, ba tlisa re ikatela ka mokeng. Bolella hona ho etsana eng? Please Morena, Nerilo a rule tjhelete ya mokgatlo, motho ena o rifa tjhelete ya fake. Yo Morena o wela ke pelo. Baba tse ka ntlamatse EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account. Ho bula account ena ke mahala mme dintho tsa mokgatlo ha re tsware mona se ka batla hore Afrikanya bona masopa se ka batla hore Afrikanya metso e mehlano fela ka mora ya borobong. Jwale re buisa ka taba tsena re utlwile ka ntse ka sebetso e ntle e nngwe ka ba sebetso sola e sentse le seponesa ho kwala magalo fihleletsa ka nete batho bana ba le mang le dipofolo tsena ba iketsetse ba dinyahladitse mme jwale taba e hleng re kena ngwe yona ke yena e ke reng wena ke re tlo utlwa maikutlo ha wena hore na maikutlo ha o be a feng kgahlano le batho bana ba hleng ba sebetsang ka tsela ena e ba sebetsang ka yena ka o saretsa batho ba bang ho ba se utlwa maikutlo a mohlompheng tlopisi mo le yena hore ka nete e hle ko re utlwa ha jwale batho bohle ba amohang batho thepa ya bona ka sethunya ba ngwele marabele a lokelang a rajwa ka sethunya taba di fele di bokolo marwana di goge ke ke yana di tsebe utlwa wa utlwa ya sena di tsebe kapa ha o sa ithuta bena e se ha o itlwena o ibelle ka thoko se ha pedingwe tsela nne le pedingwe robong tharo re ke tsale ya ke mamedi wa pele ngwana masupa ke nka wa pele Monja saba. mamedi dumela Da de shata. ntate ke ma kae Wanda de Jimmy ka phamo. ntate Jimmy ka phamo Anda. ntate Mokgotso ne go mamedi o se na tse maikutlo a nna mpopitse molo bja ananela ntate. yo ya go tsamaleng Ke tsamale ana mhlomong nthweno e ka fela boemo bo e kelang ka diphoofolo tsa batho ntate shata bo bohloko bona. Ebile ho ke bonang hore o diehile ka maikutlo ano ha ya. Hae ba ke le motho ke di tsena ka tswa mona go tsaya di nga sa lena mona tsela ke go mo tsele sho. Hae ba di tswa di siko hae ba di fona ke mo di batho ba nthunya. Tsela de ya mo dumela nda de go re ya mo support. ba mo tsietsa ntate.
ke mo tsietsa ntate ke mo tsietsa ke le boa o le jwang ka ni la doa Mamere hle ke metsotso e supileng ka mora ya borobongwa e hle ke nka mona jwale ke tsamaya le wena mona ke tsamaya le wena ha ke batle ho siella morao ka tsela efe kapa efeng ke utlwa maikutlo a wena maikutlo a o ke a feng dumela ndadi ntate monete molwana ndadi monete kana le ja ka maikutlo ana motofiseng ho empa bothata ba taba eo ke ba ho ka ba busi ntate nna nka ke ka gola batho bana gobane ba hlola ho etsa melao e tshireletsang ditsene tsa tshireletsetseng o bona ka ntate hlepe ha ba tshile batho ba matla ka molao go na le moafrika go na le digwala mokgwana tseo naga e ya bona e le tlhontsananyana e kale batho ba ka tswa Carlton Center mo ba fitlhela galaneng tshopa ka se fitlhe Pawisi ba sa batho ho fedisa ntho eno bane ke karolo ya batho ba etsang bohlodi ba molao batho ba ba sebeletsa bona ke ntse ba fitisang ntate ba na le dipalo ka opa ya wantse bosodi ha pakata go ka fela mpa ba sa rate ntate hletsa so ja le bua mongaka ntate tang mongaka ke a le bua ntate ke a le bua re utlwe e mong maikutlo a hae na ena ke a fe mo Afrika khotso Heaven. Ki no la hlile jwale. Ke re ke monana bela. O moeng. Ndati. O la hliyang teng motho ntate a se ya sa o re ba tsana mo go ndate. Ndati na se ba hlahile batho ba. Ndate ba ntse ba sa fungwane. Empa e utlwa ke bantse ba go dira pafolo tsa bona. Bona ba ntse ba go ba dipafolo tsa bona ntate tsona ba tla le tsona. Ke nnete feletseng e ba tla le tsona mme ba tla go pele go ntho tsohle tsa ntate se ka le go mo Afrika jale e be go tla kena o sola sa Lesotho le sepolesa sa Lesotho mapolesa a bothata data ya ga wena maputu ka tsele kgethile jale taba eno ke kota e kgolo haholo ho rona eno motho o tlameha o kala ka go le bua jwalo fela ntate mpa ile maikutlo gore ke potana mo gompe mo kopitseng mo o atla mo gosi wa de di le ena mo gosi mo e se ka putsa tswe le ena ka bena a shinne mari go amata mo gosi ngwana tsa dingwe e le gore motho no kwa ka se bile o nya ha o no kwa fula di tsile le bote ditso ba ka lo ntate se se ama foka tsa tsingena le mo kopeng mo kopitseng mo mantse yana ha yana pa ntate ba thobana ke magabela e sile le na la bo shobile ntse ha le ho ang go bona go no ke magabele mashobi wa ne ba tsela go motho ha o tswa o se go fona go nkuele nngwe le teng anwanya o nkile le ngulo e hlaba o go tshwa sa dile na mauseng ba nka masape ka go fela ba o na se mashobi ke magabele ntate taba tse tsa etseo e ga go ja ba boshira ka ditshekela tse benda te di kena le molao wa mtheo ntate batho bana mazola a kopa le bona ka mo sa ba thola ba ne te ba paselo ka thunya ntate e go ba bana le go ina ba ina su tswa ntone le ba yitsa ntate ha be le se ba bona beng ba di phofora se taba go ba balia e ba le ba hanya thebe le bona ba qetella ka go qetello ya letsatsi ba kwane le garo ga di ne di tsamelle pejana hai ke a le bona ke phatswane fela e taba ke ma re dumela go tswa mrero ka motho ndate mo Afrika e ntse seo e se etsang ka mehla ndate ya ndate go tloa maobane ka nkutsetsa motho e se etsang ka mehla fela nna ne ke batla go leteleya ke shebe ka mmuso ha ebe ba mmuso o na le thahasello ya o fenya boshodu e hlile ho kobo le jwang haholo jwang ha ile ba kene pusong ba re tshepisitse taba e jwalo tate empa jwale nna bothata ba ka bobolo o bona boshodu bo bongata bo itswa hona ka pusong tse tsa mme bo etswa ke batho ba itseng ba tlo fedisa kapa ba fedise ba tšhele Jesu ke boshodu empa bo lokela ho fediswa kapa ho fokotswa
jwale nna ke ne ke le ntate go ja bontate le bomme moo ba tloela go futhumisa tulo le go futhumalwa ke naga fela jale setšhaba se sa ba dubeng ka letho se senyetswa tsatsi le ntse le latelo wa sona tate ga o ntse botlhoko jalo ka ga motho a latlhegelwa ke thipa ya gae o bone mashubuana a tseba le batho ba motseoku ba fitlha ba re hella motho e mongwe wa motse o le mmodisana gore motho a iteng re tlong ka phoofolo tseo ke semanyamanyana o re le a mosenyetsa e leng gore ga e be ba phoofolo tsena teng ba tsona ba di fumana ga ba sheba motho eno ba ne ba tlo mo sheba ka matlho a tsetseng dikgapanta le gona jale le ga ba sentse ba di fumane bofokodi ba botho bo ntse bo tla etsa gore ka tsatsi le leng ga ba ka ba tseka pereke le tshimo go se o tla thaba yane majuana ka nete ke le boe banong ba tshikeletsong ba petile mosebetsi wa bona ke sona seo setšhaba sena se ba iketseng jale go bo song ka gore ga e be ba moaforika e ne sa e tswa meleko ena e etsaetseng e ke be ba maobane mokgosi ona o hlabiwa wa utlwa ke batho ba bangata bane moaforika le bashanyana ba se ba eletsa ka megala motirong ba e utlwa e ke be ba mokgosi ula phalla le ula wa hasana le lotileng ka moo ya ba bashanyana ba etsa mokgosi ba go eletsa batho bane ba ka ba dia sa tima bane empa ka lebaka la sefo se teng sa gore be moaforika ka khulele mola ka toga yane ya lona e popa ga o sebetse o gang mo o sebetsang o tla go palamane le dikopi ka tsatsing ya go feta e ne ba le kopi fela ka dino lena nka go romela kgatiso mona o tla e utlwa gore dipalamane ka mane ka gaetso goba ke bona mo o sebetsang toga eno ga o sebetseng e pelang ka nete ntlwene ya etselletswa yona a se gona sheba se batlileng se tlhaela batho ka phoofolo tsene tsa motho eno ka ne di ile ka go fela tsona ne di ile ntate mme ke rata o lewa modimo ntate gore ga ba bolaya modisana mašula ba bolaile eno e ntshoku ba re fela ba baleya gore tleste ya fana ka motlana empa ka ba kgathara maatla ba eso moaforika le kgetholoadi ya le moentse di ka tsheditse yona ena e etsang ka nako tsotlhe ka makgethe otlhe la o le jalo ke a le bamena sokutlokaka ke a le bona le empa ya batho bana bona ka nete ga batho ba mo ba ba puso o na re be ba mesebetsi ya bona hantle jale ntja ke tlhola ke bolela gore ga ntse ka ja madi a nkunkatetleta ga e sa tlogela go bolaya o na le banna le re ba tsebang hantle ka moo ka ga puso gore be re tsebang mesebetsi ya bona hantle gore ka nnete yao e ne le ntse le yona ya go nka mo ba sa yang mme wa ipotsa ona e be batho bana ba bangwe ba bona ga ba ba sebeletse na empa ya ga ona taba ntate a kodimo a ruya sa fanyeng ke a leboa ntate mamedi ke leshome le metso e mehlano la metsotso ka morago ra ya borobongwa re tlayane re nke jwalo ke nke jwalo go fihlelletse megaisong re fihla e re ke tle ke nne ke le nanabele mamedi dumela tate Sepe ntate ke tate Jimi ya ntate Jimi wa tseba nna ha ke sheba ke bona mebuso e tshwarelletse mashodu ka tsela ke ena tate Sepe re mmogo ntate diphoofolo tsa eso bona phamong ena ka go fela go a timisahala gore ga di tsewa mona di a betanyana diphoofolo tsa mogotlong ke lemo sa boraro sa bone ha di tloa mono di a tshela di ya mona mo tleliniking eo ke Vanderbijlpark o thoko kae Qwaqwa diphoofolo tsa mogotlong ha di tloa mono mogotlanyeo ka tlatša di ya matatielo ke ntho e tsebisalang ka ga naga ya Lesotho mona fela mebuso kapo mobuso o teng ga o sonke bogato ka ntlong
ha o so ntse bohato ka boemo bono ka phofolo tsa rona mona di a tsibijala ka botlalo bohle gona ha di tlo mona na di aka ke ndona di rena tse mebuso le yona e re tshwarelletse batho mona ba gang diphofolo tsa rona ke a leboa re hae mebiso re tshware maikutlo a mohlopise moholo ke yana wena o reng a hao a reng wena o reng mosotho wa eso o reng ga ne re shebe nako a rona he ke metsotso e le shome le metso e supileng ke tla nne ke nka jwalo mahaeso mamedi dumela mo Afrika ntate tla di ama bote areta di tla di kena ana mona motho ai o bona ka mo go bona nga teng a le go tloga mona bona le mangabo o boela hape o be le mangabo ra ka mane ka go nda go dira go re tle taba pele ke utlo maikutlo a o pele ka kena o tsela tse ding maikutlo a o a reng maikutlo a ka ya ra reng ka nnete batho bana mo ba bungwana ngana teng pula e dula na me o ile ore a tšo ya le maikutlo a motlhophise moo ke dumelana lo hobane ke ba bolai ha ona ba bolai ba setamba batho ba di ba bolai ba o bane mbona ba tla na go tsetswa o bane ba go ba tsedi ba na le phokolo ke ntse ya bona e a re sai go ga di dintse na bona e a re go ke phokolo tsa ba go twa tsana ka nyamela mo ba tswa itse ba na le phokolo e be di di bua ka go go tsama re se di ile mona e ka go ke le bontate hey re ke late e mong mamedi ana ko ile tjena late mong mona mamedi dumela nna le makgetane wa tseba na ke ile motho ke se molo o bua hanta hare ke ba tswana ke magabele ba bolawe a ke re wa hopola mosana a re ba bolawe a ke re ke magabele fela o utlwisise o re ba amuang batho thepa ya bona ka sethunya ba nkwe e le marabele a lokelang go arajwa ka sethunya taba di fele diboko le marwana di thabe kapa di gore ya o bola ya ha e bua go ke tshaba lentswe le no le buang le manje ba tla ka ba re ke nyaka amela ntate a ke go bona ba go bolaya tsena a ke se contact o re maikutlo a hao a re wena nna ke re ke ke marabele a mo go mo se bo lo buang ka teng jwale ba ga belo ka dinya le bo ke se sone sa se mo na ne se mohaga wa gore batho ba jalo ga ba jole dinya ba lwana ba etetse molaetsa ka teng ba ba ke ntwena nna dila ka nka gatseno maobane ba ba le teng ba ga ba utlwa le o teng ke ba le teng leno ba go wa tlhotse le helicopter ga ile se ka o ka bona se se o ho ka bo e le ba kwa ba utlwa ga ke le ditso tsamaya hanta bone kala ka go le ya gona motlhopise ngwane tie batho bana wa hopola gore ntate mtsidina ka ba tlhokofatse le ntate Thobisabana ba tlhokofatse ya ba rona se le setšhaba re ya nna gore matlodi a go wa utlwa ntate jwale ka nnete ga e ba o le jwalo bona a sa re kenele ditelo tsa bona e le tse senyakanyaka ba re le ditšhaka ditšhila ba nka methapi e le kalo
ba isa kwana o go se sa utlwisise ke gore na mmuso wa Afrika Borwa o dumella diphoofolo tseo di kene di tsamaye jwang ebile di e kena kwa a e tlabe go na le kgokaganyo jalo ka bontate ba bolela matšatši ya lesesenara wa tswa jwang di kena jwang ka moo o na le maponisa ka kwa ebe o so entse ka mathata letito la matsobolo gore go bue diphoofolo tse tsa batho Indat. jwale nna ne ke re etlile o nepaetse gale ge ge mosontse e sena golo a patalatse thomati ya botong jwale a sa e patalatse e tse patalatswe ka molao gore diphoofolo bosiu ga di tsamaye o latela molao wa teng mme diphoofolo tse tsa tsamaya le ga e le motšeaga di beditswe ka mangolo a tsona jwale wa utlwa ba itsamaela fela tonagolo a e patalatse tomatikase e tlile batho bano ba tsereng melame ya dipete ka go kubetsa ka banka diphoofolo tsa rona jwale ba tse ba kubetse le bona ke barisibeletso ya rona ke a leboang ntate Ke a leboa ntate. Ke a leboa ntate. Re a o le tjena heme haeso le nna re ne re tsamaye mmogo jwalo ba ke ba shwa ya meraro sentse go tloya mane mo go tloya ka le hakweng la ditaba ha re lo efiefile o moeng a utlwa ndade ka mazella mpa wa tsa re tla tsheu data ke a mo porta mohlophisi e bogolo ntate ke a mo porta nna empa ke re mapagamente ohle masenate bana ba ka kgotleng la setšhaba ha ba etse gore ba etse molao o potlakileng jalo ka gana bana ba etsa wane wa matanole ba kena le bosiu ba etse molao o tla tshireletsa gobane gana bale ha matlole ana a ba thunya a ba bona e ba wana go tla botho molao o reng o jwang mapagamente se ka kena ntate a etsa molao wa gore batho bano le bona di shebisana molong le bona ga banka ga ba fungwana gobane ke magabele go etse molao ono wa magabele gore o hlakile molo waka o hlakile molo waka e re ha o le tjena he ke hlae ka nna ke nke motlophise moholo o ntse ya mekgweng ka dinako tsotlhe motlophise mono ntate ya ntate ke a wa moya utlwa bitsola ka lentswe le tsola mono jale ke lemoa gore a ke di tshwanela ikekekele bongadi ditsenka yana tabeng eno ya magabele molwane wa tate ke bona e ka o na le mo e sa utlwisitsegeng teng ya ntate melao e sentse e le teng ka hara naha ena e hlalosang batho le ditlolo tsa molao ka ho fapakana ka tsona taba ena e etsahalang ka hara leketika mona ya bosupi kapa ya ho hapa dibuwa tsa ho bitsa ho hapa thepa ya ho hapa thepa ya batho ho etsang ke batho ba felletseng ka dibetsa tse bitswang dithunya tse kgolong nyenyane ke ona motaba ka e leng gona teng molao o sebetsang gona jwale tabeng eno o e bitsa bohlodi ba boqhobano bohlodi ba boqhobano ke re wa bona mme ha e tsana e re ke bohlodi e bolela gore e laolwa tlasa molao o sebediswang ke mapolesa masole a se a ka mpatla fela a tlile empa batho ba lokelang go sebetsa re tlabe ga ditloa tshwana ke mapolesa empa ena e reng go tlhomatisa molao e re ba tsebang molao ba tla tsebana ba tla tlhomatisana
o kentse maleng teng fela ke tomatisho theory motho e mong le mong ya ka fumanwa a leka ho amoha e mong thepa ya hae a se thuya a utlwele lerabele yona mo di tla fapana teng motho ha a ka phatlalatswa e le lerabele ha a sebetse ke mapoledi o sebetsana le masole mme masole ha a tshware dihanabuu a tshwara dithunya ka mefuta e fapakaneng ya tsona le dibomo tse kgolo le tse nyenyane tereng ha o so ba tilele ba o tsebile yona tsone tse fakgolla moo lote re se re ile ra tloha Lesotho mona ra ya Mozambique mane ka bashana ba Lesotho mona ba aparang uniform re ne re ile mono re lengwe ke patake hobane Mozambique e akile ke marabele ke hona motaba ka e leng hona teng ha e be ba taba ena e ka sebetsa jwalo ketsahalo ena e bileng ka mokgotlong ka moo lekgalong leno le welang ka namahane ntena ya go ile ho ntse ho se re tla re re thabile go fumane dinku tsa Basotho go fumane dinku tsa Basotho o ka go sa dinetse moo ja gore ntena go fumane dinku tsa Basotho ha ya lekana ntatwana wa utlwa ee ntate hobane marabele ano ona ha fumana ke ho bolela hore ha a tswa mono matabeng moo wa ipatileng teng a tsatile a tseba hore na ile a fosa ha le ho kae a ile a jwalo jwale a ka fa ipetile mohalo a ka fa ipetile mohalo nako ena ntseng a tsuya batho ba bang ba Basotho kgethong lena a sa o tlantshonyana kubedi lena neng a sa o tlantshonyana kubedi lena neng ebe batho bana ba tseba sana ba phutha ditopo ka mona bona ba feta ba ya teng ha batho bana ba ne ba ka ba bitswa botodu bono mokgwa ono wa ho hapa tepo bona di tla di dintho ke kgafo eno ya thepa eno ya batho bane ha e ne e ka sebetswa ka molao wa borabele e ne e tla ba le hona tjena masole a ntse a dutse ka mono a ntse a batlana le marabele ano ho dikela a fumana le a phoofolo se di fumanehile mme jwalo ka ha le jone mpotswane a gona le dikamano tse mofuti le Afrika Borwa tse ntšhatsweng ke ka mofuta o feng a ke re ne tla ga ba puta ka itsee ho mohokare ba le ba ga ba fosa le bona ba puta ka itsena ho mohokare ha hona mo marabele a bona tla balela teng modima matsakang ka na di sa ba bane ana tla ba kopetse hare ke bana ba Lesotho ha ga ya ka nkana fumana bane ba ile ka dikana masole ano a tlohe mono manong a go magwana le diboko le monate fela ka moo kana hona tjena ntho e ntseng e etsa fela ke dunya tse gone fela masole wa ditsamane e go di fumane nku tsa Basotho e go tsile go le wa Maafrika e go le wa Maafrika a wa lekana bontate ke a le banta ha e le matekane ha e le tse parlamente ho hlomatisa molao ka moo a ba dipele ntate ee mme ka belo o ba wetse tsa sebetsa le ka hona ka ba nnete ka mona o re ha o ntso motho a ntsa tsinya batho jwalo ka motho ena ntsa tsinya batho ba tsitseng bana ba tla mane ka mpakwana o ntso go go batho ba nono ke tsinya ke magabele batho ba tsaka tsinya ka mofuta o jwalo ba tsinya mosadi ka ditulo tse lesome le metso e mehlano ya ba motsinya go bese ba mo kopotela ka kulo tse fetang lesome le metso e mehlano batho ba ke magabele batho ba hloka special force gobane bona le botitusi a bona ke special force ba ba special force le lesitsing ba bona
ke bona ba ka tla go ba ka kuno go ditso ga go tla ka me go ke ga ya ga ke tso tsa ntate ke a leboa ha o e beile tsena ntate le ha go la taba ke go khutla go tswana a mmamedi o itlwa jwa o bolala mazodi wa le ha bolala ya ka wa nka marabele a bolala go na go phapa ile wona ke yena mazodi a tswarwa marabele a bolala mazodi a tswarwa marabele a bolala ke a leboa ntate mamedi hle ha na go le tsena go tla kena jwalo Serame Tau ka kena jwalo Serame Tau a o tletsa ha ile yena a tso emela ka thoko le nna ke go tlape ape re wa o tlenda teng hle re teng ha o lo mba sotho ha o lo hle ha o lo mo Afrika o lo